Ganghat Chinthong. Hala ba, kopilo cheplang, Longson Ingjai ta nomination file lo. Ilitum APHLC Central Committee lo. Party pen thang kachingvai sarve, sarpi do aphan kachingvai lahai alam. Nelitum aphan kachingvai. Chardom jang, chartang jang ya. Nomination file lo, pachivindro lo. Chivindro pen aphi ke Tuliram Ronghang poisa pilo. Longson Ingjai aphan, bai chenam lo, chingpulo, kato lo. Non APHLC along si dobom lang, expel pe, lason alo piham he, alo aphan ke. Dei. Lapen, hala, Bikram Hanse, alangli ta longni adim nomination file lo. Seta party pen chingvai sarse, nangli longni adim nomination file lo puke. Pupe. Seta kopi pulo, alangli vang J.I. sir he. Karne pen seta chethan le ale ha. Osa pu. Tuliram ta neliphan, ladak kethum kachivindro te lo pusi ha pu. Hala Chinthong nangli phut tekang jang jang laki koi thomkep nang atum pu pusi nang pu. Amatsi, J.I. sir pulo, lapu ke chokchedetpo, Hanse sangho pu. Lapu ke chokchedetpo. Nangli la, nelitum ke abinong et ke. Central Committee abitum ke, nangliphansi West Karbi Anglong ke popularity kevan kangtung. Hala Covid aphan ke itum anong pathe nangne. Covid pu ke komatlo, Angtong aphansi ki. Neli lam bisa sete arjunon. Sarkiri Rongphar aphan arjunon. Angtong aphan Covid pusi ki pu bokok arjunon. Neli along si pachobai pulote. Anke kopilo di, amatsi la 20 lakhs ta ho 30 lakhs pu nangne, a crore pusi ningje nangji itum. Amatsi Samson Teron lo secretary ke ingnek lang. Oh, pu. 5 crore rak de nang pu di pu. 5 crore, 20 crore, 30 crore pusi pu nangji ma. Last ke 30 crore pu. Tuliram Ronghang lale ningje nangji. Ahok pen alam nang. Hala lasi itum bang ko kachingvai lo si. Lasi neli ke mai meeting along ta ningje dunde lang. Aphi neli ke palang pulo, nangli ke ningje dunde. Hala Covid si therong ko, anong therong ko. Covid mane Angtong anong therong ko. Angtong ke bang rat sa ningje do, sarpimar atum bang, poho bang sa ache thamar bang. Kali ma kalang. Anke nelitum bang upai kave ong alangli, non tadi chesosar nang nang he. He pensi poho ke bang si sarpimar aphan kipisi, Burapongha along meeting ahut ke lasi sarpimar aphan si ai sahat poho patah. Hai he pensi tu poho si bang. Angtong tu, Angtong aphan bang. He pensi chevan re sarpimar tu. Ani bang sam si. La ano ta klem, eta phir ta. Iphan against ko ta. Pule pisa le ko ta. Lasi, non ba ke Raja Timung along ke monit ave. Apotsi, do ave nangtum kedo atum an klem bom, nangtum kedo atum an klem bom, chepasik sak se de chok. Kali ma kalang. Hong apotsi nangthanpo. Hala apor, jitu ke result ahut. Hala so nangthanpo. Lapen isi alam lahelo itum election ke aling pen ta hai nangji. Mission 2027 ke. Non pini Mahamaya alanglitum aphan aling pulo. Che organize pemelo. Organize pemelo, jongsi keklem ke, la asai keklem pulote organize pemelo. Pulo neli. Pupiklo. Lasi alanglitum ta non che organize lo pini ladak ke itum nangtok ko honglo. Next pen nanglitum klem pemelo. Oh, bhar bhar amei pino, nanglitum che organize lo. Lahelo ilitum kenangji abang ke. Ilitum jongsi election haihe ma, itum aphan bang akhei atum seta nangchodetpo. Ahok alam lo. Bang akhei atum nangchodetpo. Nelitum ke Diphu rongsopi si dolo. Hadak ko-an atum akesung chechini nelitum si. Lapen itum akimang chelavoi nangne. Itum ajat alam setame, itum mo election haidet pen aphi si itum klem longji, klem unji. Ako election haihe ke klem unji. Ahok alam lo lagi. Nang keche MLA ingthap si ta election hai nanglang. Keche apota le cancel si ta itum election hai nanglang. Keche asapur le ingthap si ta itum election hai nanglang. Lasi don ram atum kadokave jirpi jirpo do-an atum tame, nanglitum tame laso havar, so a constituency along, ladak kan akaprek along tame pangdang nangpo, keprap nangpo, ilitum Muthor apor constituency jongsi bat bat pulote hedi, ilitum bang ko ra hini bang kachepahai dei aphan itum vote nang. Constituency jongsi batbedet pulote bang krethrok kachepahai dei itum vote nang. Hala hai itum nang. Bang jongsi nangchechok, bang jongsi nangchington, Bang jongsi jumeme jumno nangpu pulote itum thangta pudun nangne, thangta pudun nangne itum. Akeme, akeme pudun nangne. Mesenlo, nangchorolo. Neliphan ajat asar si madu tu lehe. La Raja Timung le bai pulote, arhek pen sak pini pu lehe di. Dei, la-an si nangpu di. Eta lake, hala bang alam lo constitution lo ke. Mo bang meeting vanglo pute, arhek pen sak pini pule constitution lo ke tok kali. Tok tel, no, tok lang di. Lai ke ta. Laso a-ot ke itum charli ta nangji. Dei. Jonghe ningkan amonit aphan punon. Jonghe ning sedeng amonit aphan punon. Jonghe kehingno amonit aphan punon. Kanghon pensi itum ke chethan chibung nangji. Kanghon pensi itum kadokave ijirpo ason, ijirpi ason, edon ason, erap ason kadokave itum klempon rapet, dampon rapet nangji. Hala hen itum kenangji non. Lasi chorolo, pini dak kadokave nanglitum nang, lasi pini neliphan ongdung atum nangpu ke, chepabibe, alang kadokave, klemphan klemphu ke leni, klemphan klemphu ke leni, chepaklang lo ke ni. Hello? Suspension chiklo 16 koson te neli chonghong u. Ningkan isi suspension ko neli chonghong u non ke, laso party pen masi APHLC pen damo. Mo mo ta bang non le masi order lo. Akhir ni jawab kelang. Kali lo kali. Ma kosong na itu pi. Laso pen dak aphi. Anto Ingti atum neliphan nangpulo kadokave lo party kemesen aphan pulo. CC committee pen ketok jir pen. J.I. Kathar neliphan pulo. Alu lahelo ketok jir alu. Hadak Samir S la xerox copy neliphan pulo. Ka Lumbajong arat an nang kachethang nang. Lapen laso pen dak aphi, nangli la-an kroi tu lo, jongjong nangli ta ketok pen chethang lo, ketok alu pen pi lahelo. Dei, lata bang kroi tu lo, pen neli kopisi klem la. Lapu pulote, anpar ke neli ta ke kengkam chijor lo, lasi non kengkam chijor lo. Monit ave neli non ke, abang pen pulo he, neliphan pulo Rajen Timung pilo kethek ko. Matric neli pass pe pu di. Matric neli pass pe, kopilo kethek ko. Thang ap elo, hem hem pu nangkangton nangji. Nangtum matric ke pass atum, BA ke pass atum, MA ke pass atum, doctorate ke pass atum na, itum nangpahai dun bom rong so atum. Doctor aphan ta itum MP paman lo, paman ma paman me, Jayanta Rongpi. Vathek lo ma? Hemprek vathek lo ma? Hekthek adi. Ita Rajen Timung men homang lo. Kali ma kalang? Hekthek ke mati. Di, double LLB ta, itum MP paman lo ke. Double LLB aphan itum paman lo ne. Komatlo, Biren Singh Engti. Vathek lo ma? Vathek lo ma? Hekthek adi. Rajen Timung men homang lo. Anke hele kaman men kachesong ko-an lo ne, itum ining kachethek, chiti ning phai kachepachek ton lo ne poke. Laksana pulo itum Horen Singh Bey aphan ta MP paman lo ke ante. Va, paman lo di. Vathek lo ma? Ha? Hekthek lo di. Neli along si nangdun toi lo te. Anke non itum J.I. Kathar IAS retire pulo hala ke. Di itum. Alangli ke lo clear anta kachinghon hei aphan itum methang kadokave chinghon sarang neli kadokave pu. Constitution ta itum ke methang khai ke pu. Alo aphan ta clear ta chidia un-e. Pulote. Oh, party registration ta non ningkan throksi, non ningkan nangkek to bomlo. Chokche. Non lasi itum kechokche sai ne lasi itum nangdun toi. Ahok lo mo. Non ba BJP atum ari kechadep thu. Congress atum ari kechadep thu. Thik ase thu. Bikram Hanse abang chupatha. J.I. sir aphan to pahat Congress along ko. Rahul Gandhi aphansi pohokar abang aphu. Ha Gaurav Gogoi aphansi pohokar abang aphu. Puke kecheng ahut itum 2019 pen ke la Congress helo Sixth Schedule kepaphu-jeng atum lo. Latum helo keheno nai atum lo. Pu mesensi. Ha, kita ke jam tu abang ke pohokar abang aphu pothu tu thai alai. Pilo ngali dolang. Lasi sab mane hedi kita pulun an pulun lo. Lasi alam itu nanti mana ya? Pai itu bang. Keplang le nangchongthui ya nangchongthui. Un-e. ASDC ahut ta nelitum. Hola. Tarabasa meeting ahut. Hala sodar be abin nangtum arjulong. Kemang kemang la sakuri akam. Nanghem asor aphan kachethan. Chungreng ma jeng ok keding asreng he kasam sek ko he. Halaso along neli dialogue along la. Ardeng along la. Dei. Halaso ahut itum Bokolia lo meeting ahut police ke chaplung. Hala non four lane. Hoda kadokave, nok abagan ko atum. Ana, nok ajok kilut wane itu kedo. Halahai a-sentiment kedo abang aphansi National Party atum juhi ke batai pharo mak patha. Ahok lo neli aphan de. Nang coba thari dulu. Ako nang klem ni, klem ni te klem ni ke. Bak kami ni klem ni. Chide chire kere. Ahok lo neli. Hei, aphan le. Klem nang ahok lo. Oh. Lasi ilitum, arjap si chobai kita ilitum. Ahok sa alam lagi. Lahai lo lasi, non jasemet. Pini ilitum choro piko nang ilitum nang kachetong long apot. Lasi ilitum aphan hutur ason abang nangchethan tahai. Ta ilitum hutur ason ilitum chekam neli neli. Kachinghon seroi pen. Kadokave ilitum neli. Neli nangtum aphan achu neli ilitum nang kerai. Dak Mahamaya pen kami nanglitum komat aphansi candidate pu lahai ma. Nanglitum kadokave candidate neli, mo arnisi ilitum dak CC committee nanglitum seng nangprang nangpo. Kadokave chingvai sam pen, lapen, laso pen lo ilitum, konat constituency si ingtangklong ma. Ingtangkring a-constituency ma. Halaso candidate, halaphan ilitum ingtangkring lake, chepangtang thek. Halaphan chingvai nangpo, itum kopi ason ma backup seroi ni, itum che backup seroi pen, itum hai nangpo. Haidet ansi itum ajat ta klem ni. Hai he he ko be itum ajat ta klem lap pen itum ni. Lahai lo. Choro lo, an nang choro lo, an nang than pen itum pen itum to.